Kubwatia nigo kurigirirwa n'ibigori byonsi. Na kwale no mwanchi omuleli me omulobeli bwa Esabari yo bonchoreli omuleli kubali tunainche Ndemo Steven twatalire imeora wangoro wagusi okoletere emigano ao yenchira abonchoreli ao abakonyara bakole biashara byabo na gwekini bakese byikire rero niko tole ya mwase town ya Nyabigege town egotoka imeya ward ya Tavaka imeya constituency ya South Mugirango imeya county ya Kisii so tukwe manyegoro ya amagina ye gware wose Soapstone omaite imeya Africa ndobate South Africa imanyeka ina samagina ya mabira amanyeka ine buna gold ndobate Zambia imanyeka ine gwetera copper kurende ime ya Kenya orongo rwagusi ero manyeka ine gwetera Soapstone wose amagina aya amanyeka ine buna amagina ye gware okoyoko kwa magina aya etore ime ya Kisak Enterprise abana bonchiro bintu bikorosi buna amagina aya ye gware wacho tebya mange nchira obonchiro obwe gware amagina ye gware bole ime ya orongo rwagusi Kenya na Africa ngimana isiko esengencho ebine bintu bikoleta tourist osabatali kucha iga ko birora unoro chaiga ninde nengubo ningo boite kolende abantu everything kondo mana alemire ono Mr. Peter tawokira gucha sense meye noche aigana sagia sana na nyago keire sana karibu niwe tabangie bakwe boli Mr. Peter yotobwaterero ningo na asense meye ya Nyabigege bonchururi kyao koraiga samali tankoro ku Mombasa Peter ngokorega si ya otrago bonchuri chiwalechi chiabe bintu bya mana twaibole twese kinyoreke gasi to ya kinyoreke gitu kya Tavaka ya South Mugirango no magina ya gutuka ono abantu tumenyetega twabere tukuira chisa chinyinge na nde chiwale zinje chiato somi abaibole baitombara bachagete ono neli twakina twachire twamentre ujuzi enke ono mankonya ko ireto le bintu ngumbwa kake na ndabantu baitongonya nyora balenchira bakonyora besanke banya kogenderera obulimo bwabo ntecho kwarira so we menchira mokoro bonchiri obo weka konte buna okoyoko kwa magena ye gware ime Africa ngima ngusi yoka ekonyara ko yamagena aya ayena ki ogokerete igoro yenganeyo maite sababu abantu abange bakoinya kogora ebintu ebyito neri na neware and it's very unique tuligotoka ndonsi ligena liko ligochere wale ito ligotoka Zimbabwe lakini korogu babo chishona stone na magena mangao lakini wale itere very unique sengencho nyasaya nyetongete chirangi chingao chirangi gwetaninye chire natural ono abantu abange babere bakongusu sana ne wale basongo nkoro bare wapi ige wale ntugotoka koiburu se wale ne bati nene sana history Nchiraki egwale yo bonchiro bwe gwale yabanya lego konya abamenyi benseme ya Tavaka ward maite wale ya target about in yaka 1959 mono diria target ko ba commercial inerenga kitwa bate chimissionary ando balibache de korande rie kenyoro bakaga che parish ko Tavaka ilibaga che parish kurwabu ngora abantu bakachaka kumanya wale ena na beko bacho tuabwate chi Italian missionaries abantu bakora Italy alino ate kumete bono lilibachaga bakanyora lige nandiro bakachaka kosemia abantu baitana na omokorosi bantu ngora bakachaka korosi bintu bya nyumba chisani bintu baratumye konyekerengeri byo kuoni wale nkiracha ibacha korosi segesongo tokoro accessories ebintu gotumia day to day ngora lilibagendera basunga bakatasomye ngana yo korosi bintu bye kanisa twarosi chimalia twarosi mesaraba twarosi bintu bine una matukanya gusuka ngora bantu bano bakachaka kwende kuchaka konye bintu esego zongo tokota kwa commercial nabo yachaka ko bayigo ngora process gradually bakabona yeikeire ese ebintu bitokorosi mono abantu bakarely on them fully yacha kubarage koko kina nimaite biashara ne bingene bintu watata okora ne bingi indi kwanya leto mungusobora ngo bateba inchende te okora bonchiro libwakoni ebintu bikorosi bine bwale muna twakina ewale enja kole tu enchere ngao abantu mbakanyoni enchera chinjera chingao chianje but nje get a point ile twakorete skuru maete
chibesa chiarwete ase wale chigatosomia lakini ritwende skuru tukatara chinse cheisiko tukarenchera abantu bagokora ebinto byabo chinchera ching'ao Wakora benchmarking. Nabwate chance yo gotara ense buna Israel asa atere nyinge mono bagokora nim art bagotumia mete kobacha bono enchera bayango kore biasara byabo nenchera ya tungusete sana andi tukatwara ubonchule bono litwacha tukatema ko make ebe tabauti nandi kurwa auto kakuna bintu bibere bike ewale gata kumanyekana tukarosese gesongo tukarosese brand out of it bono abantu bagacha kwigena na ewale nera nebwate mungu soget bono nchira tokorosi wale chichito tukacha koleta some of the western designs tokurusie memundo umanyi bwaisiko twaleta twabirosi ese wale ito kaletu akarosi die bintu buna chinyongo chokobeka mabuta aliyo koyaka nali sese flash chitali gukoroma chibakuri chokoragera ebikombe byo kunywere chai byuka lakini bono mankoro stole bintu chi accessories nyingoro stole bintu rabira bwate simi ngoro stole ma chi emenyamba bune isengenjo ate erwete isiko ige most ne bintu yani twa imported twa rusire bintu birense isiko twa biratina sell settings chito kankaba nigo tugendrete gotebigura Mr. Peter unati gweterera kwenda isiko ya ense ya Kenya kwenda ense ya Israel yamugwate gutwara obumanyo bonge ubwanya ryo komo konya kwenda ibasiri bya okobache egware barosire ebintu ebinge biri bitare korose gumaiga ya ere gosoka igo nere bya ese byasara biri obwate be wakore ndo ku benchmarking kore ri abantu bakore byasara biri okora ko isiko barabunchira kiba ko yara ko bikora watwe ko obumanyo buko beke ese byasara byao kwanyara ko bikini asenchira ya bene bono Mr. Peter ayenga kikiboronge utahita osome ye byasara ebibiye gware mwaka cyose ese byasara byasara binaso unana kore school karakora bintu bibere bitatu so mabwana yarenge 2017 alina kore school ina kore university karakora chikampuni nke about 8 months metenya nanega dinaruo karaenda isikake koro mwakoyomo nkararigeria magana art mono karatara ndinairana Kenya nkachaka ko join chi organization mekusanyike yaba chi artist ensengi ngajoina ya megoro ku National Sculpture Society ere water offices cha New York then later on ngajoina ende water offices Moscow ne alenge ne bintu twa imolete chibas chinyinge gounga abayiboli bane na embassy esengenjo buna tato mintu na wate passion sana moyo yo no lengese gasi yewa agansire 70 byonsi tukakana membership kwa gounga abantu nabo tukachaka gukwana na barabu ngora diri na tokonya manyana na barabu kira lituko bakata somi mabere abera atatu tutali gukora ndibona twaba ego tukachaka go compete chi competition cha globally twatoma na igento twarosije kiya twatoma baligere lina ngisa ine ngebese bintu biri komi ense engima nkero munabona umwakoyo era ntwabwate sculpture yemo njabete kwa pia ise top 10 sculptures ense engima. Congratulations. Igobona se ine gasengia sana usaba abantu bagusi mona abantu bataba igo koro kitwa isugumire actually South Africa engima ni tu abantu twatwalire sculpture ntangani korogana is a National Sculpture Society onega twabwate exhibition New York ibintu byeto no bibekire sculpture yeto no ekaro igabantu bagusi batemera sana igo ebintu ibyo bichagete gatio maka 2017 2018 lakini yaote abantu bagusi yaiga nchira kibanya ile kwa embrace ati mokorosi gwetera amagena yegwale nonya abantu kuligireria abantu bagusi mono etuligireria mu Kenya mugima abantu mbaigete ngakinero baigete bakachaka ku embrace ati bakachaka kunye yani kunyanja karibu na kare umuntu akarorero kumingende kesengencho korora ibintu biresiko abantu abange sikuisi nkonyarore nkobeka bale bintu ebinyomba bibere bitatu nande naintwe kwetero ense mnego change na Kenya yetu mnego change twanyorire abantu abange Kenya bono diritu abwate ese bintu byonse twenkuoni se percentage ya 100 twenkanyora about 5% ner twakoni Kenya lakini bonega twekire 15% Kenya tokuoni ebintu ebinge twakayirire isiko byasare binge bwato bwamererio bonge gosekirwa goteba competition nume ya byasare byaino mubwate competition being that wale yero gusiyoka competition yite mono iga Kenya
usese industry wale teyo nyingi competition yetere kuru chinse toda na China sengenja buno competition yeto esengencho istokuligere limone biasara bito tito ko bikora omuntu toko muntu kora sibinte bingi bine bito no mo China lakini era go tumia machine bono na Indian koro sibale bintu byokoboke bingi but na bongo taba in the esengima ntorai ka chichiro chiri chonse igo ime itwasa abantu abatokoro sichwale ntorai kanjira tokurwanira chiro esengenjo ntorai ka institutions igo litu kotorai ke chinse chonse na litwa taba tobwate internal competition lakini bone ka tobwate gendo yokoroku industry to ya handicrafts na litobwate competition muchando monno ko baimeyo boncholiyo babange bagoteba eri togotwara counterfeit ibintu bikorosi gubire fake bichirite biri mukorosi byaba liguriria inse byabaita inunchera kimwe yara kwene kimochando yotori wa fake byasara byena konye omugano byobwe wale ne what different qualities y'ebintu bikorosi nande esababu abantu abange bakuolera ebintu byetu bye wale nelina ibategete kuolera ebintu bikorosi kuno koboko dijo kugore gento bakata na by handmade, by life. Dijo kugore gento yakorosi kuno koboko igo kwagurire gento kigubogi nande bintu binge dijo kurige chichiro chinyinge cyang chesiko abasongo bakugore bintu binge go support artisans komanya umuntu narokero seti nande dijo kugetumia nyumba ogotwara okomanya geto se special feeling ime yago kwamanya kwagurire handmade product so ditoko mostly bintu bikwenda tokoroka mainstream stores echinesi store na Walmart store chinene ngumbu ono konyara ntobwate unique brands story nero tagging nero to kolengia twere sai ruete but bado challenge nero sengenjo the Chinese bado nkorosi bale ebintu neligo linse sengenjo machines bono technology neta kere murese industry te wale lakini twachagire kwenye embrace ngora nimete ebyasara ibyo no mawakora nebyasara mono bikolenga chi market isiko gose chinse chaisiko nunchira kimwa akolinde wikeli e market yesengenjo ali no chibesa tireme byasara kera video gotegete koligere byasara bikwenda isiko kero mwaka ngwa 10 tolichi fair but corona bunero trade fairs corona lakini bunero mwako to attend the online exhibitions igo mono na ande ntobwate chi agents chiko tokonya bwikera abantu bali igo chi channel nechi nyinge to gutumia kurime lakini mono nonye serikali itonkorato sire limo yatu akanera twenda twara lebintu ebyetu ya very supportive ese industry yetu lakini bantu bange nkaete in the next miaka 5 abantu abange mbache kuna abantu bakonya kwenda chisukuru bomanyi bokonya comment kana inchera yo gwikera abantu abeko barahisi mono mwancho bole twende kwa na Mr Peter uyo CEO of Kisak Enterprises bine byasara byakindire sana asense me yatabaka ese bakoro ponchuli bwa ibintu bikora sigunamagena aye gwale nero tere Esabari yake kuna bantu ko bichaka mpaka se banyalije goika aye Esabari ketora ndo mutimo komo keigo tukoira na sense mo yakabere mbate ibone sobo ime njera kibo yara korusirige na korwali ese kwale Esabari rusi mpaka libe igento kilibaga na tekorosi to sukato koirana twemanyia manga sobo ime omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwawo ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigereria kuro chikaunti sana na ibire echo chira sorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echo chira senyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijweri miyumu chukisi eko nibintu au vyobwagachi asamgurinse mono nigo bubwate chi computer chikobrukane chirange negwikere chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chiticho chisink nebinde binge mbabwate bintu byo gutumika gukora plumbing guseko beke mefreji ya mache buna chipipe na boigo ni chita
mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire ase duka yabo ijira se nyumba ya Old Sansora Building angenegete sinyekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eye mukianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited customer satisfaction guaranteed. Obwate asemi mwabo ya muno gwakole mu maye gwarangiri setani umugira atari mu mako ba umugira amasikani tuna masikani magusikana no mongina nyako byara go tego go tabangara go itansemo mwana go gusarichi ko gwakorire muma itiare muma gego tanyuma jeri ko kuri asarigu tukibi ujenza kwa pata kwa tukutokora mu ngaino bikaje ukikoro uri abagakanga bagaka ngento ngire mwane ni tumondore na go konyeka akataisa tine kindu suki mu wakorera tu. Ndizi TV ubwansu bw'umugusi na kwaria nilio mwancho mulira sentunda ya kabiri mu ruberi rwe Esabari yo bunchirulia sero twagetekambi ase Nyabigege town yo gotoka imiatavaka ward ase constituency ya South Mugirango nigotore imiakisaki enterprise asto kwana babaraba onchuri bakonyara gukora obonchuri bamagina ye gwale korosia bintu au na konyara kopioni imeta bangezo ntachite bikombe biye gwale chisani chie gwale kurende rero ntwe manyina kibono bikorosibu baka beba bunenchiro biganeti bono Mr. Peter magaito kwenda somo timokonkwa tebibuna ibiasali bya kinire mbaka sibya nyalite goika bona ko bamutere bwa nsemeye nchira kikonyara kuligi workers vao na nchira kikonyara ko ba manage kere ba gokorere gasi yese Kisaki enterprise bona twakina banta bange umaite ibakinete imeke nyoleke geto gyatabaka ande side ese nsemeli yo bachi yiganeti obubundi obonge abantu abange ntubwategesyo basomete gase through a process to grow apprenticeship okora omuyiboli okora kuyigera but ntwacha to komanya the old generation myake y'abantu ababwate myake menene abange bachakire kotige gase sengiche myaka teliko banche lakini twanyorere timu yenkenke kebichane ebye bike baro to kwegerie gase baro bamaete lakini tokorra kunyo bwate talent twacha to kwa good training essentially ili what the talent buyega konyo maite gochora abutu kegera kubacha muna morale resemere mwe imeya ebya sere yo torole no bwata bakorie mirima bangi ainjira kikonyara kokora recruitment yabo na uko abeka in terms of ebitengo ao gosenki kile kurerekero konyara kobarika egasi ye wale ntobwata abantu abange na ndegasi etingo nyanyara bweka nimbwata abantu babeire kokora ni chikampuni chinde na tabansemo ye wale nimbwata abantu bakorera chi sector cha kurubokamba nimbwata abantu bakorera kuru sector ya toteba magenari ya granite iko nimbwata ise team yani nimbwata abantu bande bare experience but technically ngento tokora ne lina ngokora the top coordination yabakorera gasi aba bande mbarontanya kwenda site ndole lakini abantu mbaro ndubwate very good supervisors na ande bantu bange se manage human labor na ande go train mostly ngento tokoligere ne nguro bwato moyo bwo gukora na ndu wanche gasi ya ndi wanchire binte bitatu gasi yete kota pere ngaro igese ntobwata about 54 management yoka lao kore senje tobwate site una isano iga komi isana chichiri choko yamagenaya ntobwate cheo ko yamagena ntobwate chest chiwali chigo sibeli ntobwate chiwake re stand kogenda lakini enene gotokea mo ego coordinated interviews na ndesi mono monto korega sekoro ku branding and packing bangi batorite bani ngani bakwevuli egasi yo okoro ponchuli ba magina ye kwale mbubwa devese aincha kiranya lokwanda bing that kwa bere save ya saleve angese myake ne bona biasara bye wale mbire biasane singencho bire unique ije biasara bire unique competition yako benke ono livi chipa sanchiro se biasara bisana lakini nchero ra bikore bichikoira na man yo bikore bobe mbikoira ne singencho quality ya hotelingi ya biasara mbikoira lakini okoro se gasio bangete bubya antu muirwete
bakoye gasi bairwete kero omonto aitomete egasi ekunya koirana naende ekunya komentekana kere engaki Wakawa taibra te biasara bibi kubwati sana teknolojia buna matuka go change o manye bo go change anja kyo kone kinga kiende yonsi no rigoro you are on top of the league ese biasara bituri go tigumayega ono ese ko embrace technology to atwale chi machines to introduce machines image got okonya in reasoning but a part ya bete missing sana ese industry negen to ko branding abantu mbabwate technique mbabwate ki branding and marketing bono di to aberto okora yo to aberto konyora chikampuni chinyinge chigoto kolera branding to sengenjo to okora production bakora branding to atwale ngawa yakora supplying and logistics kali into to okora gasi yonse itokwanda in contract ne company ngawa yatokora supplies and logistics twanyoro muntu ogotokorera marketing twanyoro muntu ogotokorera photography igone chikampuni chingawa chigo igona afadhali abanda biasara abandi bakora biasara ebi barete abantu bamanye bobwato bomanyi buya kubokonyekora aibweka nande tunyemaeti igone twabere to embrace to kwalera chikampuni chinyinge unabona marketing okora tolene company ku Netherlands ogotokorera marketing photography to kurusia abantu Nairobi rinde twarusisiko kogenda abantu bamaite sebinte bikoni igona bo kwikira kwoni binte bine abeko be process expensive lakini bado koletere biasa mwancho mulendo tukwemanye gwetera Mr. Peter nigagote ibunati ime ya biasara binde byonsi tukunyara kwegibirira yo kora kiregendo nayo kurusie bintu kurusiko kwa bireta ime kwa byoni ayebweka Nebanti me ya biasara binde byonsi kwali giaba manyi be bintu ao abantu ba marketing abantu ba sales abantu bokorosi watu ara abantu au ligeta lyo watu bumanyi inde biasara byakina sentirire yo bororo tuchokorera Mr. Peter ese biasara ebi aya magani kyo bwate go chimutu esa matuka go chaiga ime ya Kisak Enterprises bonega Kisak Enterprises ne kampuni abere go nyibinte bi Kenya atuna tugukwana bonega ntwigorete kampuni ngao America or Global Handicraft Center ene center go incorporate echi company buna Kisak go etani komi igonto expected to igwere chi distribution center America to igwere marketing brand America igo binte binge no bigo kolekana inerenchera to abundete buna chi company chinyinge chikokora nonye China chikorose ibintu byabo chiatoma bya pakeli wangao high standards byoni bya brand ribu high standards na into nabo twachakire gukora to expected na to koenderera ibiasara bitu na bira kine 10 times na ande asaba abantu bonse bamenyete kenyoreke nimbo to kosemeri na miaka 5 kurubona nchirete umuntu agochikori gasi nga ogwakana koko chikobo ku yese industry chigasi chibuche na anda abantu bamenye bi Muna tulika gotebi aiga sense me ya tabaka ase amagena ye gwara konyara kubachu na kobe binte byonsi pitoro ra sense meye baka bunege nteke mbwata aiga gotebi ninki ekembwatete ekaninki eye koro kwita inoti obomo ekubwatani abantu usekubwatani byombe by'abantu mwanche muri bana bagotebe ne tie note ebine bintu kuno kubwatana nabo toya gotebe igo no mumanyi kurwa sense meye to gotebi na egento buneke gakonyara korosi gukurwa lesege koiyo kurwali se kwarere kyale tuwega mpaka kyarose kumbaka kwa ibinte byonsi pi tutebi kwa senchira ya bene na kibikorosi kumbaka bibe buna bire toko birorase kituka na se bikonyara koni nimba to mumanyi aiga kumegere buna Mr. Kaunda na tabia malieta yonsi na Kenya lite kwenyora iga sense me ya Kisak Enterprises biamona asa malieta nigo nkuru kwa Obed Kaunda nyakangi nande nche nabere ngokora sense moye chigwale chiga aiga South Mugirango tabaka aiga noka ano anka nyine nande no nabere ngokora chigwala semia kange 20 igori ni ligari egware na ligutuka aiga usinange South Mugirango ndo kikiria ko eto monguso ko base obonjuri be miaka 20 ne menge sana after kere na kuri skuru ikanyora egasi range ndachake gukora mini wali toko na korenga nga yubu ngo bakwenda guchi ngachaka kwa muno mubaji itanga ni gwegwarere munande no mubaji abonko baje ibintu bikuru kumna ibintu bibiko bekere mesuma chibakuri nebintu bindi litanga ni amagena ya gutuka se libwago etokuya ligena kurwa se libwago lya banyene twabaguria magena ali ji block
naende ritang'ani ase ribwago engoro nigere entambe yabeire entambe nigo abantu mbaro bakoiya kere kwagoririe omonyene bakoiyera kere block nebwate rigori riaye kere twarusirie igeneri korwago twari transport mpaka ase togokorera ase eduka togokorera egasi eto sobaji goikari igena orusirie igena rire size igento taito gochikobaja kere twarikiri ase company ya kisa kiga ritang'ani igena etogochaka kori sketch koreng'ana ne egento keri kwarengerera tiko kobaja kere twa sketch wacha gutumia ebyombo aroro emesumeno ebitobo chichisel nebioge binde biragere onyare kobaja egende mbire byokobochora mbire byokong'ura igere egete abacho paka kiarorokana nebinde bire estoriga ya onjoleria Mr. Konda otebi egente kemba taiga ekate bakoreta bantame tainot yeye etererete ige minute ya euro korwe saba subati bali ko gesivi after kia urororo ekengi ngiakiri rangi bagiaka maguta yatira na komesa bunchire ya bene onyarete gokerora abange nigo bakubori ebinto bunesirori yera iga ama tukarenge ko baira ko yari igena orosi makarinyare ko baiga kerete yari kogoru ama tukarenge ko baira na totebe nigende kemo munekyo kero botambe wechi inchi 36 nabo gegotuira totebe angichu wikibere ekini ngente kenene wika turigirigena rire size nene kuruse ribwago wigetokerete kichaye kubachu ebinde bikubachu sinjire yangora igere ngeika gusarika utarage tabukia ukibaje igo gwika kire chui kibere size ye ebinde mbire bire size ensinini biraire amatukabere uselimo ko gukura aso kerosi ona yego depend ekubwatia ngento kireke ngo size kike mechando kimogwetera gatio kunyara koyarigenera na kurosiribe egento kirigo chikoneka mechando kimogwetera gatia igese obonchuri obwaini ritang'ani kuiyamagena yaiga kurwa asiribwago amabwaga ito boniga kurwa jagete kuiywa abeire etisio kere inguru yabeire entambe kero kende amabwaga yaiga nkwanyukare aita abantu yagwera abantu lia baita bono naende tokuyusi emetodi eri egekuru turatebe tokuyusi amagoko manyosa nturaika kiwango kimashiri bono amabwaga abeire ari njirembe kurusirige nari nene kurwari obulito kurwese nguru imense aratambe nabere gasi enkong abere aire nona matuko abere atatu kuchikuyari amagena yaga kurwese nguru inere mechando tokonyora so kuyama mochando ki oregati bona kereria ijururia ikiraiga mochando ki oregati aiga gose mechando tirigatia asoko imukia magena yega kuri libwago pakoikia soko korere gasi guchikubachira transporting kugarimikira oro na magena ni gara marito nande kero ko ya imukiri kurwaro ngoikare kero kende ligwa jagire kubaja ligeneri diatika igo asara neraro tari magena onsi urabaje abiyoke korengana ngendo gwatakete igware negendo kero kindi gigwatika igo muchando nuro obwo konyora asara kero kindi gwatika na kuimukia magena kuru ase libwago mwancho mulia nara mangeto nyarire kwe manye kurega sense mo ya Nyabigege town imyakisak enterprises aba manyi ba obas ibiasale bibyo konyara ko yamagena ye kwale tumanyire kyamagena ya konyara ko iyo na kya konyara korosi guna ko bachu na ko bintu abirizo konyara ko rabiri konyara ko nigu ebikombe biye gwale kisani chiye gwale na bintu biri byonsi pi twarode ko rwa sense meye ne maite gweso miri na konyara gwese bintu igorio boncho lyobo asobo ime wekirenga kiende ime omoroberi Esabari yo bonchireri
Elietaliane Ndemo Steven. Omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwaho ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio bwikere abarigereria kurochi county sana na ibire echichira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inyaisa to